керек ең бір десятки не бәрі. Ал мен саған бермесем сен кетіп арасына. Қой, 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 оның бәрі сасыған әлем. Сасыған әңгіме, бәрі сасыған бәле. Мен қарапайым бала, ауылдан шыққан. Артық движение жоқ, қарамаймын, как пацан, так и так. Саған айтарым бар бір ауыз сөзім ғана. Уақытым болса звандап тұрсай. Ағатай, как никак, бауырым соңға атак. А так всем в рот большой ху... Не, серьезно, я Серега, я честно тебе говорю. Перестал курить, перестал пить. После этого друзья перестали звонить. Как понять? А так вам всем в рот большой ху... Как это вот не, понять? Не, Серега, я честно, в натуре вот честно говорю. Баишь мне артрайн межок. Уважаю, Берн. Шнай там артрайн межок. Стыгиным бер по факту. Три факту, четыре факту. И еще есть пятая факта.